Nute nikho message hin pe thei dingin kahung umin, kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Bible chang mun khat hin simin kating, 2 Timothy bung 3 chang 15. Chule huhhinga umna dinga nachihsah thei Pathen lekhabu theng chu nachapan laiya patna nahin hetsah peh ahitai. Tengle bung 1-na ana sim kit utin, chang 5-na a chun, tahsan kijen tah nanga aum chu kageldoh jinge. Masanga napi Lois lungsunga chenga chu nang lungsunga jong achen kagingchai. Pathen in athutheng ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Nute nikho kumseh a iman u ahijeh chun athusim ijahsau tamtah um din kaginchan, hicheho chu tunia vela seikit jong kagopon. Ina hetchet u chu nute nikho ana kimanna masapen chu ahile, Anna Jarvis kiti nu in pan ahin lahna konin, nute hi pachat ding dol le pachat dinga lom ahi ti hi nasatah in aman ana lhangsap peh in, nute amanu keu hilou, nute dinmun angaito ahile, nute hi pachatna chang tam behseh lou, pachatna chang dinga lom. Aphalou kiti tamtah ahung um teng le nute kingo ahivanga apha a nute pachatna ha tamlou ahi ho hi. Mi tamtah in ana geldoh jing u hijongle, aphongdoh a hung pang chu hiche numei khat, Anna Jarvis kiti nu hi ahin. Hitichun ama panlahna jal chun 1908 kumin Grafton kiti mun, West Virginia, United States a ana man pan u ahin. Ana gam pumpi a official tah a man ding ahi tia phasa ana masapen sign ana bol chu ahile President Woodrow Wilson ana hi in, hiche chu 1914 ahi. Nute nikho kiti hi pate nikho sanga hung vaima jep ahin. Pate nikho thusim jong chu ina jah jing sau ahin, chan seikit kagopon. Ahin tuni igeldoh diu chu, nute hi pachat dinga lom mong nahiuve ti ahin. Paten jong pachat ding bangin akipachat jou pon, chaten jong pachat ding bangtah in akipachat jou poi ti chu, nuten nalhaset louna diu ahi jing laiyin, hiche hi ken jong kahetpina tamtah umin ahi. Houbung khat a minu khat vangin, totna tobang asei hijongle, adih jong kasa in, hiche chu ipi ham itile, aman tah asei chu, nute thil jousea hi amimo pen a neikoi uva hitam. Nute nikho le nute neiphoh un, pate nikho le nute ma neiphoh un, chate nikho le nute ma neiphoh un, ana ti ahi. Ama chu nui pumpum a asei, totna tobang asei vanga kagel gel le, adih jong ahi dem ti jong kangaito ahi. Tele eiho gam a, pate nikho le nute nikho hijongle, ihet khel jep u khat ana um chu ipi ham itile, hiche nikho hi kiphohna nikho a ina gel u abangin, kihilna nikho a ina man jiu ahi. Ana tahtah chun ahung kipatdohna purpose ivet na, ipi jeh a hiche ho hi ana kibol ham itile, hiche nikho hi pachat dinga lom nute pachatna nei ute. Jabol dinga lom nute jabolna nei ute. Achunga ikipanau vetsah ute, ti ho ahin. Hichu tunin nute jouse, paten jong ana pachat u hitin, chaten jong ana pachat u hitin. Tunin pachatna ichan lou jongle eihon, nute hon vang chu, hiche chu, ipi ham, thasetna lama lah ding vang chu hilouvin, hiche chu ingaito diu jong kadei in ahi. Khangtina hi nu dinmun kiti poimo mama ahin. Eiho tahsan kibahpi lou, Pathen hing hou lou ho jengin jong nu manlutna chu ahet lou ahipon ahi. Adeh in eimite sang ja eimi kati ta teng le, Christian kiti jong le eiho chu thinglhang mi ihiuvin. Eiho thinglhang mi sanga ichenpi phaijang mi ho hi ivet nai le, anute ho jabol them jo ana hi kit un. Inu, ipa kiti jabol ana them jo. Amaho kona kithem chu mi tamtah jong kihilna ina man jiu ahi. Insunga hi nu kiti aumlou teng le nom talou ahi. Nidanga Modi in asei khat kana ja, kana geldoh ji khat aumin. Aman asei chu, Pathen mina kakalsonna hita, khol kache teng le, in kangai ji mama jengin, in kangai tai kati jin. Ana khatvei chu kanu ahung thi tan ahile, kanu thi jouva khol kache kit chu, in kangai e ti kana geldoh, kana sei ji chu kangaito e le, ahi tahi peh in ahi. In kagalhun jongle kanu um talou chu ahom lheh jengin, in chun anopna imacha um tapon. Hijeh chun in kangai e kana ti ji chu kanu kangai ana hi bouvin ahi. Hichun kanu umlouna insung chu ahom e ati, ana sei kha nidanga kana ja kha ahin. Hichun tunin, hiche chu eihon jong ihet cheh u ahi. Tamtah chu nu jong inei tapon, matah nu neilou jong tamtah akium ahi. Ipi chu jongle tunin mi jousen ihet u chu ipi ham tile, inu aum le anom in ahi. Ipa vang hi vangset umtah in, ipate ho vang hi loi khat aum u le, mi tamtah vang chun nommo isah u ahi. Ajeh chu ipi ham tile, itile ahin phoh dem, itile hung kisen kit dem, iti phat le mol khat ahin pan kit dem ti ho na. Hiche chu insunga pa gilou tahtah jong um ahi. Ana nu iti phat le vang chu, nu iti le nunnem jep teitei, ngai um teitei jeh chun tunin, vannu in angai mama chu nu ahi. Lungdon hesona itoh teng jongle, he nu ti in akou kha ji ahin. Kichatna itoh teng jongle, koiman apa kou lou e, he nu ati na hi. Na isahna ipi ham, na thoh lel min anei teng jongle, nu ma akou hi. Mipa lailai jong ama, mipa lhingset ahi vanga chu, nat genthei ahin thoh teng le, anu mama akou in ahi, aum talou kisan akou in ahi. Ajeh chu ipi ham tile, ikipana jouse ilhutna inu ahin. Ahilouleh ilungdonna jouse ilhutna inu ahin. Hiche inu kiti aum chu, anom chu mama jingin, inu um kiti hi. Hiche chu leiset a hi, thil jouse chamkimna ahi dem ti jong hi ngaito lou theilou ahi nai. Tengle, mi gam, midang tamtah jong kati poi, eilah jenga jong. Alolhinna, min asei tengle, anu hung jao teitei hi, tamtah umin kahe in ahi. Kanun, tina, kanun, ti, anu chunga alunglhaina, seidoh kiti atam in ahi, apa hi min aha sei tampon, apa chu agim jo jong hi maithei, sum le pai hol jo jong hi maithei, ahivanga ngailut tah a ana khoukhah chu anu ahi jeh chun, mi lolhing tamtah chun kanu jal a ti hi atam atam ahi, ipate jong chu pachatna ding atam nai, apa, pacha jo jong chu mi um nante, ahivanga chu alhangpi sei dinga chun kanu, kanu, kanu kiti ahi. Tengle mi loi khat vang chu meithai cha kihi kit in, meithai cha lolhing tahtah iti ho hi, igamsunga ana ve leu chun, tua jong kahin sei a le nageldoh phabep um ve ta, ilah a jong um din kagingchan ahi. Apa ana um talou nung, anun ahin khoukhah a, hitia chu hung lolhing mi tamtah jong um in ahi. Hichea chun nu kiti chu athupi nalom lom. Hichun pacha ding dol mong ahin, tengle achunga ikipana seidoh, seidoh, seidoh jinga lom ahi ti hi tunia thah in geldoh u hitin. Kum ichan ham a pat houbung hoilai jongle Mother's Day a speaker eikounauva khanglai ho bol dinga mopon khat kapedoh jin, hiche chu youth lamkai hon ahin gontoh dingun kapedoh jin, hiche chu vai kaikhomna thu kasei tengle khanglai ho mopon a kapedoh chu ipi ham tile, khanglai lah a mi ijat ham khat, nungah lah a mi nga, golhang lah a mi nga, hiche ho chun nanuteu nangailutnau, ahilouleh nanuteu chu nakipanau, Sapten tribute ati tobang khu, nanu chunga nalunglhaina hitahtah, nakipana hitahtah, tengle ngaidam nathumna ding jongle hin kisun un lang. Ahivang mipi lah a nasimdoh tengle minute 3, minute 4 a simdoh jou ding. Asao pen a minute 5, cheng chu sao tan tin. Cheho chu hung kigong un kati jeh a, che chu sermon chu kasuhchom a, che nungah gollhang hon anu apau angailutna ahin simdoh u khu, che khu phat tamjo kapeh jeh a, che chu kho tamtah kabolsah ahitan, kidang kasah mama chu, nungah ho chu numei ahitauvin, pasal pipi jong gollhang hoi, hatlai ho iti ho jong hin, anu chunga akipana ahin simdoh teng ule, lhi longa, mun khat vanga chu nungah ho sang sanga, gollhang ho chun anuteu chunga akipana ahin simdoh le, sim jong simdoh thei talouva kap den jong aumin ahi. Loi khat vang chun ngaidam ahin thum uva ahita chu anu chunga, nidanga, phat danga, mun danga aseidoh theilou chu, che phat akipeh u khu, chance hoitah in kigeldoh jeh uva chu, che chu ahin bol jeh u le, anom thei mama jingin che chu, houbung mipite ho dinga chu, anom chom in tengle, hiche chance mu joulou, mi nga nga ti ho, ahung kiti tile chu, houbung khat a chu, youth kiti chu, 100 ho, 200 ho, ahiloule 50 umna ahi jeh chun, mi 10 bou chance akipehna chun, chance chang joulou ho jong chun, aloi ho sim a kona chun, ama jong in alhun tengle, anu kom asei ding tamtah kihetdoh a, ahiloule, kipa thu seina hitahtah, ngaidam kithumna hitahtah, hitobang chu ana bol a ta chu, Mother's Day, meaningful tah a kibolna, mun tamtah a chu kei jong kajao tan ahi che, ana kibolna hi kum 10 tobang ahitan, che chu le houbung 10 tobang ana kibol ta tina ahi. Mun khat vanga chun hiche program kibolna chun, apang louhel minu khat jong phat ahin thumin, kei jong khanglai chu kahi tapoi, kei jong minu kahitai, ahivanga tuni kanu chunga kalunglhaina hi, mi lah a kaseidoh nom aum jeh in tuni kahin sei got mong mong e, phat neipen, atia chu phat kapeh u le aman jong hoitah in khanglai ho bangma chu aman jong chun mitlhi longin anu chunga, anu vang chu te a te ahitan, aman jong chu mi in neipi ahitan, achom a, anu toh umkhom jong ahitapon, ahivanga anu chunga hung kipana ahin sei chu mi lung atongkha mama jingin ahi. Hijeh chun tuni hin nute nikho iti hin phat kit tengle khanglai hon jong che chu ahin bol thei vang ule pha lheh dingin kagingcha in, che hi Mother's Day manna a, a part of the program a, akijaosah ahi chun very meaningful, aphatchomna tamtah aumin ahi. Hichu nute nikho iti hi tobang chu ahin. Ahin tuni Bible sa nute manlutna tamlou, point neocha cha kahin seidoh nomin. Che chu le chu kihilna in geldau tin, ahivang kitilkhouna chu ajao ding lou theilou in kagelin. Hiche tilkhouna jong hi themkhat kahin sei nomin. Amasapen in Mosi nu khu kagelin ahi, Jochebed kiti ham, ahilou Jochebed tilou jong umun, Jochebed gati utin, che chu amanu hi Exodus lama chun imu u ahi, ahivang tuni kahin seidoh nom chu ahile, Hebrai lekhathot lang khu kahin simdoh nomin, hiche Mosi kiti tuni chana hi lamkai lah lah a, aloupi pen a kisei jing kei, the greatest leader of all time ana kiti. Hiche Moses hi, ama chungchang hi, hitin, Hebrai lekhathot sunpa hin ana sunin ahi. Chuin Mosi akikhanlhit phatnin, tahsan vangin Pharaoh chanu chapa tia kiminvo ding adan. Aman chomkhat chonsetna nomsah sangin Pathen mite toh bolhesoh khom ding chu alheng jo tan ahi. Egypt gama gou jouse sangin Christa ahousetnau chu chungnung pen jon agelin ahi. Ajeh chu aman tohphat man asan ding lam jeng chu avet ahi, atin ahi. Chua kahin seidoh nom chu, hiche sermon danga chu sei, point dang dang kaseisa in, ahivang tuni kaseidoh nom chu ipi ham itile, Mosi nu hi ihet cheh uva hin acha hi aman khoukhah man lou ahi. Akhohet thei masang chu aman akhoukhah in, kidang tah in a circumstance thil lomcha ihetsa uvin, chu phat saolouna nei seidan kating. Mosi hi anun iti ahin khoukhah ham itile, naosen noi chep lai hi kipat a noi angol chan bou chu aman ana kivah ahin. Hiche jong chu sumlo a vah ahi. Acha sumlo a kivah, acha ilam min ahet lou hel ding kiti, hitobang chu leiset chunga khangthu a adang jong um ding kagingcha poi. Ahile Mosi nu in acha hi sumlo a avah ahi. Hichun noi ngol thei a, apehdoh kit ahitah jeh chun, hiche angsung um sunga chun Mose hi ipi hil ding hijongle hil thei nailou, chapang nalai na, naosen a pat, noingol thei ti chu imacha hil thei behseh hi nailou ding ahi. Ahivangin kagel khat um chu, i Bible a kirecord lou ahi. Ahivang kagel khat chu ipi ham tile, Mose nu in acha a din itobang lomlom in ana tao dem, itobang lomlom in Pathen koma acha khankho ding, acha future ding ijat vei ana tao dem. Hiche ataona chu a result chu veleu chun tua isimdoh chu ahi nai. Mose chu hetsau ahin, kum 40 Egypt gam leng inpi a hung seilen ahi. Pharaoh athi phat phat le next Pharaoh ding chu ama ahin. Laltouna hung tung, hung tou teitei ding tina ahitan, Crown Prince akitin, ama hi Crown Prince iti tulai iti dan ahin, hiche chu ipi ham itile, laltouna lu teitei ding pa tina ahin, ahivang hiche chu ana dalhai. Ipi jeh a dalha ham itile kei hi, hiche leng inpi a seilen hijongleng, tua kisugenthei, soh a kimang genthei tah um Hebrew ho hi, kachipi kajatpi ahiuvin, kei Pathen mite, Pathen namte kahin, kei hiche Egypt mi kahipoi ti phat tah a kihet ahin. Hiche chu koi in ahil ham ti jong chu athusim detail a ihet lou uve. Ahivang kasei nom chu ipi ham, Mose nu in acha apehdoh ding lai ataona hi, ana kisun khat um hen la, ana kirecord khat um le ngainom umna ding e. O Jehovah kapa Pathen, hiche kachapa hi, tua keima angsung um sung phat ding chu kichai tan, tua hi nangma helou milim hote insunga leng inpi hung seilen ding ahitan. Hiche lengpa insung chu Pathen hetna umlou ahin. Ahinla Hepa, lungset them Pathen, hiche kachapa hi, hiche chidang namdang ho lah a, nangma helou mite ho lah a, hung mang lou dingin lungset tah in nangin hin jengin, ti vel ijat atao dem. Hiche ho chu i Bible a umlou ahi, ahivangin iga gel a ahile ahithei ding dol ho ahi nai. Hichu tunin nute nataonau hi athupi dan. Naosen na anga nao noi chep lai, napom lai a nataopi na ho hi geldau hih beh in, hiche chun nacha chunga impact nasatah phat khat tengle antoh ding um teitei ding ahi. Hijeh chun nanoitui nachepsah lai a, na anga napom lai, nalungthim in tao in lang, aging a natao kom jong um intin, natao lou, aging a natao lou jong le, nalungthim in tao in lang, hitia chu tao, tao le chin, naosen ahi lai, nataonau chu phat khat tengle, nang nadam nalai maithei, nadam talou maithei, chuteng chule, nachapa ham, nachanu ham chu, Pathen in hiche nataona chu ahin san a, koi ham khat hung hi teitei ding ahin, ipi ham khat Pathen lenggam a ding manchah thei hung hi teitei ding ti hi tunin tahsan u ngai kasan ahi. Anina dingin Old Testament ma khat hin lang katin, hiche chu koi ham itile, Israel chate khang thu a, aset laitah u, vaihom kitup kitah jong um talou jeh a chu mi jouse ama deidei a, ama deidei kiti le, ama nop dan dan a aum lai u ana hi in. Hiche chu Judges lekhabu akichaina a namu chu ahi. Mi jouse ama dei a um jeng ahiuvin na. Hiche chu kichai chai le aban chu Samuel thusim hung kipan ahi. Samuel thusim hung kipan na ding chun Hannah ahung kipat angai in. Hannah chu koi ham itile, insunga minu ni aumun. Nidang lai chu insung khat a hi ji ni le thum nei jong mi ana um sau sau in. Aphai aphapoi ti chu seidau ten aphat dungjuia ana hi in, ahinla phat dungjui chun ol ol hung kikhel. New Testament khanga chun numei khat, pasal khat le numei khat kiti chu a norm ahi didol ahung hitan. Nidang a chu ahipon. Hichu insung khat a nu ni ana umun, khat nu in ahile cha anei in ahinla, hiche Hannah in cha aneipon ahi. Khat nu in anoise dan chu, ahetna paipen chu ipi ham itile Sarah nao aneilou lai noise umna ho chu ihetsa uvin. Chua chun hiche Hannah jong hi, hitobang chu noisena thua um ahi. Aban Hannah taona ive leu chun Samuel lekhabu khatna, bung khatna chun imu u ahin. Hiche ataona chu itobang taona ham iti ahile, chapa nge in Pakai koma hung, Pathen koma hung taovin ahi. Pathen, chapa neipe teitei in Pathen koma atao ahi. Ana hiche Hannah taona hoitah in ve leu chun, ataona khu ama dinga taona hi kit lou ahi. O Pathen, nao neilou vang hi jachat um vale mi jouse noise kibou ve. Hiche in khat a kachen khompi numeinu jong hin, nasatah in noise tin namu jing ahi. Hichu ken jong chapa kaneilou le tai noise kaum den dei tia tao hilou chu. Chuche chu hile chu selfish prayer na, ama ding bou a tao hi ding chu, ahivang Hannah taona vele chun, Pathen a ding tao ahi. Chapa neipe teitei in, hitia chu chapa nangin neipe ahile ken jong kahin pe kit ding. Natong ding kahin pe kit ding ti chu. Hannah in ipi jeh a chapa adei ham itile, Pathen a ding pehdoh ding adei jeh ahi. Pathen a ding pehdoh ding chapa adei jeh ahi. Hin, ataona chu Pathen in asan a chapa apeh khu. Veleu chun, hiche a imu chu Samuel lekhabu khatna, bung 1na, chang 26 pat a 28 chu ana sim leu chun, hiche chu kimu ahi. Naosen chu ahung pen phat in, hiche naosen chu, ajo Mosi iti banga chu ama jong hiche Samuel jong chu noingol thei ahung hi phat phat in Pathen in, hilou, Pathen a ataona chu Hannah in sumil louvin, ataona dungjui chun Pathen koma aga pui tan ahi. Hiche chu i Bible a hoitah a ki record ahi. Hitia imu u ahi. Chang 26, Samuel lekhabu khatna, bung 1na chang 26. Chujongle Hannah chun aseiyin, Vo kapu, nangma nadam jing nalaiye, kei hi hepu khatvei hikom, nangma angsunga dinga Pakai henga ana tao numeinu chu kahiye. Hiche naosen kaneina dinga hi ana tao kahin, Pakai in ama henga kathum kataona thil hiche naosen hi eipetai. Hiche jeh a chu keiman ama hi Pakai henga katohdoh ahitai. Ahin laisea hiche naosen hi Pakai dinga kitohdohsa ahitan ahi, tin record hoitah in Samuel in anu taona le anun aneo le ama ana pehdohna chu ahin sun in ahi. Samuel in hiche thu hi asut lai, aneo lai thusim asut lai hi, iti kipa ding hitam na. Anun aseipeh dungjui chu ahin sut hitei intin. Hitia chun anu chau hiche thu akihil lai uvin, iti kipa ding hitam na. Hiche naosen chu noingol thei phat phat chun thempupa Eli, Eli insung chu hetsau in, achate chu ama natoh hin banjom ding kiti chu kineppi umlou ahi. Chonsetna abol uva chu tunin seidoh kit kit ding nomlou hel, hitia chonset chu ana bol un ahi. Chua chu nikhat thua pahcha athi thu jong chu ina heuvin ahi. Eli, Hophni, Phinehas iti ho na, nikhat sunga pahcha ho thina kiti chu history a gimnei tah ahi nai. Ahile Samuel kiti Israel te a dinga vaihom ding, Israel te a dinga Pathen mi, amite toh Pathen kikah a ding ding, hitobang chun Samuel chu ahung um tan ahi. Hiche chu hoiya hung kipan ham itile, atao jing Pathen koma, chapa ana thum a, achapa dinga ana tao a, hitengle achapa hung let nunga jong hi, apehdoh nunga jong hi, achapa natohna chu taona adel jui a hitobanga ana pang jing nu khat um jal chun Israel in vaihom ding lhasam louvin ana um loi in ahi. Hiche chu athupi mama, hiche chu nute contribution. Gamsunga ding tulai jenga jong hiche chu nute contribution, avel vel ingaito khom ding deium kasan ahi. Hichu tuni nu kiti atao mi le tobanga Pathen loupina dinga, acha pedoh dinga, atao mi i um ahile, hiche chu igamsunga ding kinepna um in ahi. Ken nute kom kasei jin ahi. Hannah ahile chu asunga, anaobu sunga naocha, naosen khatvei cha kisem lou che dinga chu tao ahin, nang nahile, Pathen in nataona matah a nasan a tuni chanu chapa nanei ahitai. Ahivang tuni mun tamtah nute katilkhou jina chu, tahsa chun cha nanei ta, ahivangin lhagao a cha nanei dinga natao kit angai. Tahsa nacha, nachapa ham, nachanu ham, nanei ni chu lhako, nanaobu sunga nana pu ahin. Tengle ahung pen dinga chun naosen a natah nathoh a cha chun naosen chu hung peng ahin. Tuni ahile chu nachan lhagao a hinna aneina ding chun lhako hiteitei ding ti um talou ahi. Asanga sot jo hi maithei, asanga chom jo jong hi maithei. Lhagao a cha nanei ni a, tua hi natao pat kit ngai ahi. Tile chun nacha chu ahung pen ta, lhagao a hung pen doh ta, ta ni chun naosonat avel a nanei kit angaiyin, naosonat tho louva, cha nanei lou banga chun, lhagao a jong naosonat nei a, cha nanei kit na diu chu, tua hin naosonat kiti jong chu, hung ngai ding ahin, hiche masanga chun, nanaobu sunga lhagu nana poh banga chu, tua pat in nacha dinga chun, alhagao a dinga, natao, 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 kum 10 a natao tah na um maithei, kalolhing hih lai in ati jong um maithei. Ahivangin, tuni nute kahin tilkhou nomna chu, naosonat hoitah nang jong, nahin thoh tahtah le nao chu peng teitei ding. Hijeh chun thil khat kimelchih jong hitin, naosonat thoh louvin koiman nao anei ngaipoi. Hiche chu tahsa ihetsau ahi, lhagao a jong naosonat nathoh ngai ahi. Tengle, ajouva Bible kahin simdohna chu Timothy nu Eunice kiti le api Lois kiti ahi. Hiche thupi kasah mama chu Paul in Timothy koma asei le Timothy chungchang a Paul in ahet cheh chu ipi ham tile, Timothy ihet cheh uva hin, apa hi dam keu kou jongle lhagao a chu sei ding umlou ahi. Amin jong kisun lou ahi Timothy pa hi na. Amin jong kisun lou. Solchahte Natoh bung 16na lam navet a le, apa chu Greek mi akiti mai in, Greek hin lang Gentile a koi chu jongle Pathen mi le amin chu pang teitei ding ahi. Timothy khoukhana panmun ana lo kha ding le amin chu kiseidoh teitei ding, ahivanga panna neilou ahi. Tulai pate tamtah tobang ahi. Nute ho jong hitobang pa, in neipu nei na um u le, lunglhahna nei hih beh un, na in neipu nakithopi lou jongle, nachang a napan jongle na, Timothy nu geldoh in lang. Hiche Eunice in achapa hi hoitah in khoukha hile, phat khat a chu, Paul in anatoh khompi dinga chu, avetna le pilhing asah val a, chapang cha hijongle pilhing asah val a, tah chu akithopi ding apuidoh a. Chuche chu Paul in athi ding kona, alekhathot nunung pen a chun, hiche Timothy chu lekha anathot a, Timothy chu in charge apeh a, ama natohna banjom dinga, ngansi thei dingin Timothy ahung pilhing tan ahi. Chuche chu hoiya hung kipan ham itile, Paul in recognize abol e. Nachapan laiya pat hiche hinna thu chu nana hetsa ahitai, atin ahi. Chengse chu Bible a nu kitilkhouna ding kahin lahdoh ahin, history mi ni bou chomcha cha sei kahin chu kachai ding ahitan. Vannoi leiset pumpin angaisang u. Kum 33 jong lhing manlouva ana thi Alexander the Great kiti. Vannoi leiset tuni chana mi loupi asei phat u le, hichepa hi kiseidoh teitei, Alexander the Great. Hichepa lolhinna ipi ham itile, anu kisei jing kei. Anu Queen Olympias. Olympias akiti na. Hiche numeinu hi, hiche anu hi Alexander hitobanga ahung pilhinna hi, apa Philip kisei a, kiha seilou e. Anu joh Olympias kisei tam e. Anu hin itobanga ana khoukhai tam. Alexander leadership hi vannoi kidang asah uve. Kum 32 bou a, hiche jong chu athi kon lam kum kila ahin, akipat til uva gal, sat ahung kipat til lai, sepai training ahin peh til lai, gal douna strategy ijakai ahin bol lai chu, chapang cha kum 30 ho bou hiding ahi na. Hiche ho chu ngaito tang u. Hiche a kona imu thei u chu ipi ham itile, hiche mipa hi, mi kidang vang chu ahi. Mi kidang ahi. Kum 32, 33 lhing man deu louva thipa, hibang lom lom vannoi angaisan pa hi, kum 70 ana dam tale, ipi lom atongdoh tadem ti jong chu ngaito lou thei lou ahi na. Ahivanga, 32 val jep in ama ana thi tan. Tuni chan mi loupi pen kisei nalai. Hiche hoi kipat ham hiche lhagao lam thu kasei poi na. Alexander ti chu Pathen ana he jong chu hipon tin. Ahivang Alexander, alolhin akisei tengle, anu Olympias, Queen Olympias anu hi kiseidoh teitei. Tengle, Paul 10, class 10 kasim lai ka subject uva, ana um poetry khat, hoi kasah mama khat um inte, tuni chan kasumil lou khat um ve to, hiche chu Napoleon and the Sailor kiti. Napoleon and the British Sailor. Ti di, sailor pa hi British te ahin. Ahivang hiche chu ahing mat u ahin, gal hing mat ahin ahi. Hiche chu, ipi ham, lock up ho tobanga akoi jong ahipoi, in khat a akhum jeng u jong ahipoi tahi, island khat a um ahi jeh chu hoiya ajamdoh na ding umlou jeh chu tahi, jalen tah chu akoi dan u ahi. Ahivangin hiche golhang pa, amin jong kisei lou ahi, British sailor kiti mai na. Hiche pa anu hi angai mama jing in tah chu, Hiche twikhanglen khel lama England gam kitina, chacha lunga um jing jeng, chacha lunga um jeng. Niseh a hi angaito, angaito, angaito ne. O, iti phat le, zalenna kamu iti phat le, eikilhadoh a kanu kom kalhun diam ti, ngaito, ngaito, ngaito um lai chun. Nikhat hi, twikhanglen chunga hung kilap thil ho hi alhoh khom a ta chu, ning, kom khat a hi avui a ta, kati chu asel a, cha chu khatvei hita hi, konga kitol thei nei nange, ahin suhto to, ahin khi, ahin kan khom khom dan, ahivang atah tah chu, hiche English Channel ga galkaina di jejang umlou ahi. Na twikhanglen a, vadung neocha khat ga galkaina di vang chu hithei nave ta, ahivanga English Channel galkaina chu alampi umlou ahi chu. Ahivang chu nikhat chu hiche chu, kitol galkaina gon ahi. Ahivang British, hilou lou, Napoleon sepai hon ahin mudoh in, ahin man tauvin, Napoleon anga ahin pui un ahi. Napoleon kiti mi lungchang pha, mi lungkhoh na. Chepa hin hiche golhang chu avet le, kidang asa mama, hiche kitol theina hilou, galkai theina ding hilou mong mong cha chu, akitol got chu, alunggel, a bravery na, ala hansanna chu angaito le, adatmo chu, hiche vang hi thil maimai poi tina angaito chu. Cha chu golhang pa chu adoh chu. Golhang. Nungah nangai tah khat um jeh a hitobang hi nabol got ham? Nan dalha nungah melhoi tah ngai um tah khat, hiche chu nagel a le hiche jeh a chu hitobang hi nabol got ham ati le. Golhang pan adonbut in ahi. Ken hitobang kilungsetpi jong kanei poi. Hijongle kanu kamu nom in ahi. Kanu kangai mama jingin, kanu kamu nom mama jingin. Hiche kanu kamu theina ahi khat tou le na. Kathi le la kathi tan tin, kasohcha le la kanu kamu di, kagel le hiche chu kichat imacha kanei poi, kache nom e ati dan ahi chu. Hiche Napoleon lung atong khan ahi. Mi loupi ti ho hi, amo lungkhoh, amo lungchang phat jeng ahipon, soft corner chu anei jiu ahi. Alungsunga mi ngailut theina. Hitobang thusim hon atohkhah thei lungchang ana nei un. Hichun Napoleon hin kipa mama in, hiche golhang pa chu hitin thil agonpeh tan ahi. Nache ding ahi. Kong khat nakitolna di, sepai ka sepai hon ahung thah diu. Sana jong, anu present di jong apohsah ahile kilom e. Hiche story hi poetry a, athusim chu umsa ahin, ahile hiche chu poetry a, Scottish poet Thomas Campbell kiti pan poetry ana sun in, hiche a chun hiti chakhat hi Napoleon kamsoh ding chu ana sutpeh in ahi. A noble mother must have bred so brave a son. Noble mother. Na, eipao a noble chu ana kile mai u. Hitobang nu khat, noble mother kiti chun, hitobang chapa hangsan tah hi anei ahi, atin, hiche anu dinga kipaman jong apost ahi. Koimachan asuboi lou dinga French flag akhaipeh a, athu chu phatah a ahil a, tachu agatha uve. Hiche thusim chu ana um in ahi. Nu kiti, iti loupi hitam na. Even Napoleon Bonaparte recognized that mother. Hiche sailor pa nu, itia mel a mu kha jong hilou, mu jong mu hih ve ta, ahivanga anu um ding dan chu aga geldoh jing ahi. Ajeh chu Napoleon in anu ana nei tei ding. Hichun hiche sailor pa nu chu jabolna apen ahi. Nute, Pathen loupina hinkho naman uva, Pathen ngailutna toh na insung navetna, nachate nakhoukhai le, jabol ding dol nu nahi. Hitobang nu chu hi dingin, Hannah tobang nu hi dingin, tele Jochebed tobang nu hi dingin, tele Eunice tobang nu hi dingin, jabol thei dol, Ahilouleh sahlut thei dol minu hi dingin tunin kadeisahna kahin lhan in ahi. Taona nei u hite. He Pa, lungset them Pathen, tunin nute din hiche thu hi, nute nikho katiu, kumseh a kaman jiu hin Pakai, kahin seidoh in, muntina nute ngailutna in hiche thu hi nangman kalungsunga nakoi bang bangin tunin kahin seidoh tan, phattheiboh in lang, nu tamtah hin choudoh in lang, nu tamtah hin tilkhou in lang, thilpha tamtah ana bol pan ta hijongle, ana lhadai ta um jongle, suhal kit in lang, tengle losam kisa a, lhasetah a hinkho namang a um jongle Pakai, tuni avelin nangin tilkhou din katao e. Hita chu nalunglhaina nu hi chet dingin, tunin nute jouse ama ama ngaichat dungjui nangman kihoupi a, hiche thu hi avel avel a ahin ngai uva Pakai, hichea kona nahoupina chang teitei in nangman kithopi din, Pakai Jesu minin kahung tao ahi. Amen. Nute nikho nomtah in ana mang un lang, Pathen toh kinaichan ana kimang tauvin tin, ngailutna salam toh kahin chai e.